واليوم بدنا نفوت بموضوع ان شاء الله المايجرنت دومستيك وركرز بلبنان. قبل ما نغوص بموضوع هذا الاسبوع، انا طلبت منكم تحضروا بالبيت شي مره انه قصه عن حدا حكم عليكم بدون ما يعرف كل المعلومات بسبب هويه من الهويات اللي انتم بتحملوها، يعني يا جنسيه او لون البشره او الجندر، النوع الاجتماعي. شي مره يكون حدا حكم عليكم او ظلمكم بدون ما حتى يكون عنده المعلومات الكافيه. فايتين وبرشوا، قلت له لك انا بمشي معاه للبيت بس انا مش مثله، بعدين البنت مش هيك. دغري اخذوا عنا صوره مش منيحه للبنت، انا بتكثر بالليل. سو اخذوا عنا هيدي الصوره لانه هي بتظهر من هيك. اي هول لما حكينا هذاك اليوم عن الستيريوتايبس او الاسامبشنز اللي بيجوا مع الجندر سبيسيفيكلي، كيف فينا نربط هيدا الشيء فيها؟ هول الاحكام هيدي انه شيء ما منيح انه هي بتظهر بالليل، انه هي هالقد متحرره بتظهر وبتاخذ قرارات. كيف بدنا نربطه بهول الافكار اللي هلا انتم قلتوهم، ان كان من ناحيه صورتها هي كشخص له قيمه وشرف بهذا المجتمع اللي هي فيه، على قد ايه الناس مستعدين يتزوجوها بالمستقبل. شو الغلط بهذا النوع من التفكير؟ يعني هي عم تحصر اوقات ممكن البنت بمجتمعنا كثير مظلومه، ما فيها تعمل أي شيء بتحبه من ناحية الشغل، من ناحية الظهر مع رفقاتها، يعني من ناحية إنها تكمل تعليمها أوقات. المجتمع هو بيصنف بين المرأة والرجل، إنه هاي ما بصير تشتغل، هيدا هو ما بيأثر بيشتغلوا عادي، هي ما فيها تدرس، هو بيدرس وبيتعلم وبيكمل علمه على الآخر ولا بيشتغل، وهي يمكن إذا بدها تشتغل بين 100 وظيفة أنجأ تلاقي وظيفة وحدة لإلها، وها إذا لقت فهي يمكن انه خلص ما عادش بدها تكمل، في نوع من الاستغلال لإلها او ما في احترام لإلها، فانه خلص هي يمكن عندها كرامتها فوق كل شيء. هلا اكيد كرامتها فوق كل شيء، بس هي لازم تاخذ حقوقها، مش انه تسكت عن حقوقها وما بدها اياهم. And it also affects like how long students stay in school. Whenever families, especially when we're talking about like limited income, and like when people have to choose who of their children gets to go to school, sometimes that's a very easy decision for families. They're like, well, of course, it's going to be the boys and not the girls. بيجبر الشاب يكمل علمه وهو ما بده هيدا الشيء يصير، بس بينجبر، والبنت هي بدها تتعلم بس ما بتقدر تكمل. بقولوا لها انه شهادتك ما بتفيدك غير لاولادك، وانت رايحه على بيتك، انه خلص صورها المجلة. هيدا الشيء كثير غلط. انا كنت بابا هلا اهم شيء دراسته، وقال له انه خلص كملي علمك ومستحيل توقفي. فبس شفت انه في بعض بيات يمكن ما بيقبلوا بنتهم تدرس او ما بيقبلوا بنتهم تشتغل او حتى انه تاخذ حقوقها، فهيدا الشيء كثير تغير عندي، وانه صار عندي نظره واسعه عنه. And what else did you learn this weekend from your reading? Who is a famous person from Mexico? Yeah. Okay. Who is Frida Kahlo? She is a painter. That's very good. So this is her at school, and you can notice that she looks different from other people. She accepted that she was different, and she liked it. She liked that she was different from other people. When I think about gender, a lot of it happens unconsciously, like comments that teachers make or opportunities that are given to different students are really gendered. So girls have access to opportunities that are to do with arts, whereas mathematics or robotics opportunities would be given to boys. It can be really subtle, from like always using male pronouns when we talk about people who work, whether it's like doctors or drivers or pharmacists or engineers, when it comes to how girls should sit in class, how they should behave, how they should laugh or present themselves. هلا نحن مجتمعنا بشكل عام كنا نعرف انه البنت عندها اشياء خاصه فيها والشاب عنده اشياء خاصه فيها، يعني البنت ما فيها تفوت باشياء خاصه بالشباب، مثل قعدتها، مثل حركاتها، مثل حكيها، حتى لبسها بيلعب دور كثير كبير.
كنت احسب حساب شو اللون اللي بدي البسه، كيف بدي اعمل منديلي، كيف بدي البس ثيابي، كيف احكي، كيف يكون صوتي عالي او واطي. There's a lot of victim blaming. For example, if girls at school like complain of boys harassing them, teachers saying something inappropriate to them, it's not uncommon to hear that like, well, what did you do to cause that behavior? They would like examine what the girl is wearing, and that can be very distracting for someone who's at school to get an education and to have to worry about how her teachers and like professors see her. Like even with the strongest girls who are, to me, like very self-confident, it can be really crushing to hear it from so many people. Like, oh, I laugh wrong, I sit wrong. Maybe my dreams are too big. Like when I told my teacher I wanted to get a doctorate in literature and he laughed in my face. This is not what a school is supposed to be. And we're just like planting seeds that are just going to continue to grow more prejudice and more insecurities and trauma. So what does that tell me about her as a person? She's determined, excellent, what else? Why do you say that? Why do you think she's courageous? What else shows us that she was brave? Frida was different in many ways. So how would I describe her? How would I describe her character? Yeah, she dressed differently than other girls. She loved to play sports, like football, riding her bike. And she was not afraid of what people will tell her, right? Did she care if people said, no, girls should not dress like this, or you shouldn't play football? Did she care? She did not care, exactly. I use storytelling a lot because it gives them like a face to the social issue. Like if we're talking about the importance of education for girls, my students still remember like Malala and they always refer back to her. Like, no, this is an actual living person who experienced these things. Okay, so what lesson can you take from that? What is something that you can take in your own life and apply it in your life? Whether it's at school or at home or with your friends. What are the lessons that we can get from her story? كيف طريقة تفكير المجتمع بتقلنا إنه ما تخلوا المجتمع إنه يعديكم بطريقة تفكيره عن المرأة، ما يكون في أو إن كان عنف جسدي أو عنف لفظي، تنمر لفظي، إنه ما تتعلموا هالشغلات. من كل المصادر اللي اطلعنا عليهم، فيديوز، مقالات، كذا، شو هن انواع العنف اللي بتتعرض لهم عاملات المنازل؟ بحكوا عليها وبيحطوها بس ما بتكون عامله شيء سخيف الشيء يعني في الشغل يعني هي منا انسان بتتعامل كانها منا انسان شيء يعني هي عم تشتغل شيء اكثر من فقر. الحسين بيبهدلوها وبيستعملوا كلام ما منيح ابدا معها، بس بتوصل للعنف الجسدي كمان او الجنسي، يعني كثير بيتحرشوا فيهم. حتى لو ما ضربوها يمكن يسمعوها كلمه اوقات اذا هي ما بعثت لهم مصاري يطلقها. هن تحت كثير ضغوطات حتى خارج لبنان. جوزها طلقها عشان ما عم تبعث لها مصاري. ترك لها ابنها عند ستها عند امها وخلص ما عادش. There are a lot of issues like with women like reporting harassment, not being believed, rape, most rapists like walk free. And when that even intersects with like being a migrant in this country, it gets even worse because you're under the sponsorship or the kafala system where basically your employer has complete power over you. The law doesn't protect them, they don't have access to healthcare. They're treated like products that we sell or like return and like exchange with something else. بنفكر فيهم نحن كأنه هن بشر. يعني هلا انت المشكله اللي قلتيها، يعني نحن قد ايه ما بنفكر لما بنشوف عامله مضايقه انه نسالها انت ليه مضايقه او شو عم بيصير معك. يعني مثل ما قالت ديما نحن بنشوفهم كلايك آلة او روبوت، ما حتى يعني ما في تفسير لاي شيء خلل بتصرفاتهم غير انه يي مجنونه او شيء عنصري، انه يي هن هيك. ما بنفكر انه لا في ابعد من هيك، انه هن اصلا السبب اللي بيدفعهم ليجوا على بلد مثل عنا، وهن عارفين بيكونوا جايين عارفين انه الظروف ما بيسمعوا من بعض. قد ايه هول بحاجه للمال لحتى يجوا لهون، ومثل ما حكينا بشوي عن الاستغلال هيك بصير. نستغلهم بقبض كثير قليل
هيدا واحد كمان من الاشياء اللي ما انذكرت، انه العنف من ناحيه انه ما بيقبضوا معاشاتهم. طب خلينا بس ننهي انه ليه مسموح لنا نعاملهم لهول العاملات بهالطريقه؟ اذا بدنا نرجع لقصه الباور داينامكس، اذا ميزان السلطه كيف مختل، كيف هذا بيلعب دور بانه بعدها ماشي الامور لهلا انه العاملات عم تعامل بهذه الطريقه. I wanted to talk to them about what gender was to begin with, and like how is it constructed, and like how does it change with time. I also really wanted to talk to them about consent and body autonomy, because no one had had that conversation with me. So that part was really important to me because it set the foundation for like, okay, if this is what consent looks like, this is what consent feels like, then all of these other things that I've been experiencing, whether it's like street harassment at school, like from peers or from teachers, like this is why it always felt wrong. No one was asking me for my consent. Like I wanted them to think about things in that way. Whether it's like domestic abuse or mistreating a migrant domestic worker or beating your sons, like all of these things were part of the discussions that we had, and all of the examples came from real life. غير انه هي مرة وعادة بشرتها أغمق وجاي من بلد فقير وفي كل هول الطبقات من الحكم يلي من نطلقهم عليهم. أنا كتير حبيت الحديث اليوم. إنه تناقشنا كلنا بهيدا الموضوع، إنه الجندر بيس فايولنس إنه ما لازم يكون في فرق بين المرأة والرجل. هي أول مرة إنه نحن بنتعمق بهيك أشياء، هيك مواضيع. يعني أول مرة ما في حدا إجا قبل واقترح علينا هالشيء. من المهم إنه نحكي بهالمواضيع، إنه عشان تصير عادة، وإنه بس حدا يحكيك فيها ما تستحي أنت ولا مش عارف شيء أنت. مهم بكل مدرسة يحكوهن عشان كل جيل يعرفون ويحسن الجيل اللي بعده. لازم ينحكى بالمساواة بين الرجل والمرأة، وعن العاملات الأثيوبية لازم يعاملوها كأنه هي وحدة من العائلة، مش يقعدوها على جنب بس ياكلوا، وكلنا بالنهاية بشر. يمكن على قصة التحرش صرت أوعى. مثلا في أفلام كتير بيصير فيها تحرش واغتصاب كانت تمرق عادي إنه ولا شيء صار، بس هلا إنه بفكر فيها شغلة كتير كبيرة، إنه مش هاي مشكلة كتير كبيرة. يعني هون بين النضج. It was really impactful because when we were planning the play that we performed, that was one of the main messages that they wanted to have in the play. We don't care if it's in Arabic and we don't like actually use the word consent. We want the idea of it to reach people, and like how anything that you do to me and to my body without my consent is not acceptable. So that was like the core, and they built the rest of the play around it. نحن عملنا مسرحية هي عن المساواة بين المرأة والرجل. حكينا فيها عن التحرش وعن إنه البنت بحق لها تشتغل، والبنت مثل خيها وشو ما بدها. إنه حسيت إنه نحن قوايا، وحسيت بالقوة إنه بس شفت هيدا الشيء إنه عم نكتبه وعم نوصله لغيرنا، يعني يمكن غيرنا يصير عنده قوة مننا إنه يتعلم منا. سمعت كتير آراء عن المسرحية، وحتى كلهم إنه كانوا عم يدعمونا. في كتير أشخاص قالوا لي إنه هيدا المشهد كان كتير قوي أو كان كتير حلو، إنه ضلكم مكفيين تقدر تعملوا تغيير. Agency, it's very important when we talk about things like this because I can't dictate what they care about. I see myself more as like a facilitator, and I can help them like find the information, but then we can all kind of learn from each other and learn together. So a lot of the topics come from them, whether it's like discrimination based on like religious clothing, like the hijab, or beauty standards and the media and what counts as beautiful and what doesn't. يعني هو السمار كان مثل كأنه حاجز عنده، يعني ما في مثلا على التلفزيون غير سؤر، لما بيكون في سمر حتى يصير البنت السمراء عندها ثقة بحالها أكثر، وما يبطل يعني عندها خوف من إنها تظهر على المجتمع، تبين على المجتمع أو تبين بشي مطرح عالي، يصير لها قيمة بمجتمعها. بس كمان نحن بدنا نفكر بطريقة هيك شوي كريتيكلي أكثر لما بنسمع هول الأشياء، مين عم بيقولن؟ ليه هن بدهم يقنعونا بهيدي الصورة، بهيدي طريقة التفكير؟ شو بيخدم؟ يعني محطات التلفزيون والجرايد والمجلات منن بريئين،
عطول في هدف من الرسائل اللي بيوصلوا لكم اياها، وشوي بدنا ندقق بالرسائل اللي عم يبعثوا لنا اياها. One of the topics that they also requested was on masculinity. Like, what does masculinity mean? What does it mean to be a man? قبل كنت فكر انه الرجال لازم يكون قوي، ما يبكي، انه هو قبضاي، وانه ما تنزل ولا دمعة، قلبه قاسي، هو اللي انه اساس المجتمع، يعني مثلا من دونه ما في شيء بينجح. In our context, the stereotypical man is like this strong person who doesn't show any like strong emotions except maybe like when they get angry or like upset, and like they don't talk about their feelings and that's it. حتى الشاب صح هو عنده حرية بس عم ينظلم بمجتمعنا، مثل انه اذا صار شيء بالبيت الباي ما رح يضرب البنت، رح يضرب الشاب، انه انت بتقدر. Some of them talk about how they were insecure about dressing in a certain way or like wearing certain colors because it wasn't manly to do that. It's like I want to wear the most like fashionable clothes, but then my dad and my uncles didn't used to dress like this, and like they mock me because then I'm not a man. It's more okay for me to behave in this way and to express myself and to be affectionate. But at the same time, in some of the spaces that I enter, that's not acceptable. And so they needed a conversation to like kind of bridge these two worlds together. انه مثلا حسين كان يلبس زهر، كنت اقول له بنت، انه لابس مثل البنات، ولا يشتري مقلمه هيك جاي لونها غير شوي مثل البنات، يعني بتميل للزهر اكثر. كمان كنت اقول تعيد بنات، بس هلا انه لا. هلا في اشياء للبنات وفي اشياء للصبيان. كنت مثلا الاشياء اللي بيعملوها البنات ما لازم نحن نعملها، او نفس الثياب مثل ما قال حميد زهري او ازرق. كنت ما البس زهري او بس البس ازرق، انه الازرق للبنات للصبيان والزهري للبنات. بس هلا عادي بلبس زهري، عندي كثير زهر بالبيت. قبل من اول السنه قبل ما تجي انت مثلا كنا ما نقعد هالبنت انه رح تاكلنا ليه مش عارف، بس هلا عادي نقعد نتحدث واشياء. Some of the differences are small, was like what color to wear, but others are bigger, like they're major. At the beginning of the project, whenever girls would share something from their experiences with like harassment or not being taken seriously, the boys wouldn't take them seriously. They'd be like, well, why don't you speak up when that happens? Like, how come I've never heard that street harassment is so common? Like, why doesn't anyone say something about this? We had a very like real and genuine talk about it, of like why people don't listen and why people don't believe women. And so that's a shift in the boys' mindset that I've seen. For a lot of them, it's affected how they treat their sisters. Like here, even if the boy is younger than his sister, depending on the family, he would still have the power to like prevent her from going out or like making her change her clothes if he doesn't deem them appropriate. So I think with some of them, it has improved their relationships with their sister, and at home they're more like allies instead of him further policing his sister. Like this boy who now respects his sister and like believes in her right to get an education and to move around and to go out and to get a job in the future, he's gonna be fighting next to her when she's gonna have to face her parents and her community when the time comes. So she's not gonna be alone. السنة كان لازم إنه المرأة بس تشتغل بالمطبخ هيك، بس هلا بحق لها كل شيء. عرفت إنه تتعلم وتشتغل برا البيت بأي شيء هي اللي حابة تشتغله، وفيها تظهر إنه مثلنا نفس الشيء. إنه خلتنا إنه ما أكون جاهل، إنه خلي في فرق بين المرأة والرجل. وكمان إنه على القليلة تصير أوعى من درجة اللي أنا فيها، إنه إذا عن gender based violence بصير عامل أختي مثل ما أنا مثلها، يعني بفكر الرجال إنه يكون متفهم لزوجته ولا أخته ولا أمه، لكل النساء يعني مع رفقاته وكل شيء. هي بتسمى كمان نوع من الرجولة، مش الرجال بالضرب بالعنف، مش هاي الحل. So for many of the girls, the change has been more in the form of like an increased self-confidence, accepting like parts
of themselves that they didn't like, whether it was like their skin or the way they laugh or like just aspects of themselves that people have always been telling them to change. تغيرت كثير، كان عندي أنا كثير انتقادات على نبرة صوتي، أنا نبرة صوتي كثير يعني بس وحتى كنت حاول إني غيرها، بس هلا عادي، بالعكس كثير بفتخر إنه عندي نبرة صوت. بس أنا هيدا البولينج اللي صار علي بخصوص هيدا الموضوع اعتبرت إنه مش موجود، يعني اعتبرت عم بفوتوا ميلي يظهروا ميلي. So like when I talk to them, they're like, I am accepting more of myself, I love myself, but I'm also realistic, and like when I go out into the world that people are still gonna see me that way. So I'm still aware of that, but I'm slowly learning to not care about it and that they can grow from it, and it's a fight that they're willing to engage in. So it's still a process, but I mean that first step is huge. إنه أنا عندي ثقة بنفسي أكثر، صار عندي ثقة بنفسي أكثر لما مس سامية علمتنا هيدا الشيء، لأنه صرت صرت أتعرف أكثر على الحياة، وصرت أقدر أحكي، أقدر أعبر، حتى لو حدا كبير صرت أوقف ضده وأقول له إنه أنت غلطان، حتى لو كان ماي، صرت أقدر دافع عن حالي وأقدر دافع عن كل ومن عم بيصير معها هيدا الشيء. صرت إنه أعطيها ايدياز حتى إلا إنه شو عم بيصير، حتى تتعلم هي وتدافع عن حالها، اتعرف أكثر وكثير أكثر. أنا حسيت إنه صرت أوقف كثير ضد هالشيء. هلا أكيد إنه نحن لازم نخفف من هاي المشكلة، ففيها المرة تكون أكثر إنه أكثر يكون عندها وعي عن حقوقها، إنه ما تسكت بس إنه تتعرض لضرب أو بيا ما بده يخليها تكمل أو خيا عم يستقوي عليها إنه هو شاب وهي بنت، إنه ما تسكت له، إنه ما تضب القصة أو خلص ما هو خيا وانسى الموضوع، لا تحكي عن حقوقها وتطالب بحقوقها حتى. وأنا بالنسبة لإلي رح بس أكبر رح أعمل إنه أجمع هول اللي مثلي أنا، ورح نطلع على التلفزيون. أنا مقررة هيك، رح نطلع على التلفزيون ورح نعمل هيك، رح نقول لهم، رح نشرح لهم عن الفيميلز والميلز، رح ندافع عنها شو هي بالمجتمع. لما يكون في مساواة كتير عن جد بصير حياة حلوة.